Hello, hello. Leitung bup tuama om Pasian a it sanggam u le nau, Pasian it, Pasian tanu tapa teng khempeuh a thakin ah Topa sungah lungnopna shalom a ngah tek din Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i lesson 12na kihilhna limte cih thulu tawh i paito leuleu ding a. In tuni in ah hih leitung hun nunung bei cianga i phutkhak dan ding, a beisa hunah, Lai Siangtho lui hunah Shadrach, Meshach, Abednego te i thuakkhakna le Lai Siangtho thak hunah Peter te ahi zongin Christian masate i thuakna tawh kizui in ah, tuate gel tunipi in ah ei hun nununga om mite adingin thalak theih nading ahi zongin, hun nununga omte in amah mah tung panin ah lesson i lak theih nading ahi zongin, tuni in ah tuate thu nih siksan in ah i sin ding ahi hi. I kam ngah dingin ah Timote nihna a lian 1 a neu 7 hi a, bang hang hiam cihleh Pasian in launa lungsim hong pia hi loin hanna, itna, ki-ukzawhna hong guan hi, ci hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in launa lungsim hong pia lo, bang hong pia zaw, hanna hong pia, itna hong pia, ki-ukzawhna hong guan hi, cih tuni-a i lesson pi ahi hi. In tanglai in ah thu le la tampi na nawk to ngiatngiat in ah khat khit khat tun a sin to hi i hih manin, tu hun nununga a om eite pen a beisa hunah i etteh ding le a beisa hunah hih bangin Pasian in na sem ve e cih i thalak theih nading tampi tak a sin i hih manin, hun nununga om i hih hangin hampha mahmah hi hang. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah eite adingin ah lesson i lak ding kim takin ah om dildel khin ahih manin ah, hun nununga om eite pen mi hamphate hi hang cih tuni-in i kiphawk ding deih hang. In Topa Jesu in bang na ci, note lungkham kei un, Pasian un um unla, kei zong hong um un. In Topa kammal sungah lau kei un cih pen tam veipi tak i zakzaksa ahi hi. Tua kammal mah hih hun nunungah haksatna i tuah ciang, pawlpi vai-ah Pasian hangin ah, i biakna hangin ah, gentheih haksatna i tuah ciang, simmawhna, zahkona i tuah ciang, Jesu kammal mah, lau kei in cih kammal mah i aw sungah a suak kik den dingin phal lehang Kha Siangtho in hong gingsak den ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah gentheih haksatna a tuaksa mite tung panin lesson i lak theih nadingin ah thu a sin ding hi hang. In i vai teng khempeuh Jesu sungah, Pasian khut sungah Kha Siangtho ngiat in hong makaih nadingin ah apna ken hong nei ning in, tua khit tak ciangin ah, Sunday le Monday tuni Sia Lian Pau in hong makaih to ding a, Tuesday Sia Doctor Dal Mang in, Wednesday Pastor Sawm Lian, Thursday Pastor Kham Bawi in ah hong makaih to ding uh hi. Tua ahih manin ah, a masa in ah i hong en teng hih Sabbath School lesson hun sunga hong kihel teng tawh i om omna panin ah thu ngen khawm ni, ki-ap khawm ni ci-in ah hong cial ing. Ken thungetna khat hong nei ning. Kong biak uh Topa Pasian, tuni hih bangin hun hoih hun pha khat ngah kik ka hih manun Topa aw, ka lung uh dam hi. Tuni-a ka sin ding uh na Lai Siangthote Kha Siangtho in kidim takin Topa, vangliatna khauhtakin hong tungsak inla, a hilh ding siate Topa nangman hong zang ngiat inla, sathau hong nilhsak in. A za ngaite in zong lungsim sungah Topa kihongsa in ah, nangma kammalte hoihtakin a ngaih theih nadin mimal tungah Kha Siangtho na na sem in. Tuni in Sadrak, Meshak, Abednego te bangin Topa nangma adingin hangsan hun ta ahih manin, ka hangsan zawh nading uh ahi zongin, tanglai in ah Khristian masate ahi Topa, thahna a thuak ngamte, Peter-te, Paul-te bangin ka hangsan ngam nading uh ahih theih nadingin, le ka vanzat uh sette a kipan mimal kim khempeuh nangman thupha nong piak ding deih in, Jesu Khrist min suangin thu teng kong ngen hi, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Tu-in ah Sunday le Monday ah Sia Lian Pa nong makaih ding a, tua khit tak ciangin ah Sia Kham Bawi in ah, tuni kua mi bangzah pha hiam, kua teng om i hiam cih khat Sia Kham Bawi nong pulak ding, tun Sia Lian Pau sam ni. Lungdam ei guai. Tua tuni a i lesson sin ding pen ka lungdam mahmah ei. Ka gen nop zong hi in, ahi zongin na ngaihsak un la. Dan Zil ah a lian 2 thu hi ei, Sunday ni a. Dan Zil ah a lian 2 pen milimpi hi in ah, a lukham, a awm ngun, a gil sumngo, a khe kahpasik, a khepek sik le buan kihel kheme 10. Tua kheme 10-te hun lai sik le buan kihel laitak pan suangtum kuamah khuk loh suangtum hong tuk in, tua kheme 10 deng a den ciang, a milim zan mangin vut le vai suakin huih lak a leng mangin a suangtum gol in leitung dim. Tua pen Mangmuhna, Dan Zil ah a lian 2 bup tangthu hi in ah, a khiatna pen tua bang lian mah a hong tangtung ta zen in ah, Babylon, Medo-Persia, Greek, Rome, Pagan Rome, tua khit ciang a, Europe gam kheme 10 teng ai ve. In hih takah a gen nop pen ah, tua Daniel a lian 2 a milimpi zenzen in bang nang le kei a dingin bang lesson hong pia a, a hun a nai dan. Tun nang le kei in i theih dingah Babylon pan bangmah buai lo a tangtung sukin suangtum in a den ding bekin a sam ai ve. Kheme 10 teng pen tu laitak om ciltel uh ai ve. England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Hungary, Vandals, Ostrogoth, leitungah Europe gamah om lai ci ni ei. Tua le suangtum hong tuk ding kikal bekah om hi hang ei. Tun hih takah a genna, i lesson in a genna ah, a kheme 10 teng pen tungman le sik kigawm pen hong gen sese in i lesson in Sunday ni a limtakin na en leu cin maw. Amau kigawm 10 uh ai ve. Europe gam teng gam 10 hong phak khit teh kigawm 10 uh in i lesson ah a bangin en le hang. England te le Germany te amau kumpite tanu le tapate kitengsak in ah ki-it tuam dinga ngaihsun uh ai ve. Hanciam uh, Charlemagne zong hanciam, Napoleon zong hanciam, Hitler zong hanciam. Hih lai-ah zi le ta a kineih uh hang piang het lo ai ve. Germany te in ah 1917 kum khawng a kimeltheihna a bawl pen tua masiah peuhmah Germany min pen Saxe-Coburg-Gotha kici in, ahi hangin British kumpite in Germany mite tawh zi le ta in a kimatna panin hong piang min hi ci ahi ve. In galpi masa lai-in a galte uh tawh kikhen siang nuam ahih manin a min uh pen Windsor innkuan ci-in khek uh hi. Hih pen tua i lesson in a i etteh a deihna pen tungman le sik kigawm thei het lo. Europe gam teng khatvei beek kigawm lo ding. Tua khit cianga leitung Topa Jesu in a gam hong phut ding ahi ve. Tua i Sunday ni-a a genna ah Daniel a lian 2 in mailam a piang ding tung khin nai lo suangtum hong to ding bek in a sam lian bangtan vei sawt ding hiam kithei lo ahi ve. Ahi hang tua ding bekin a sam a dang bangmah om nawn lo in en le hang thu khat panin genkholhna teng tangtung suksukin kumpi gam kizumsuk deuh dingin tuate khempeuh genkholhna teng le hih Daniel a lian 2 a kisam lian kheme sawmte le suangtum kikal lian pen Daniel a lian 7 ah gen in cin. Ahi hang tuni-a hih Daniel a lian 2 a a gen nop thu pen bang hi deuh hiam cih leh Topa Jesu hong pai nading a tangtun ding dan tua milimpi pen tu dong bei nai lo, a beisa a tangtungsa pawlkhat om in a tangtung nai lo khat bek suangtum hong tuk ding bek cian lian hi cih tawh kisai i theih ding hong deihsakna hi. In Sunday ni pen Monday ni ah en zom to pah leng. Monday ni ah pen a lian thumna ahi ve. Bia nuam zaw maw, si nuam zaw cih in thulu hi in. Ahi hang ei lesson ah milim biakna ci-in gen in ah, hih tawh kisai pen Nebuchadnezzar kumpipa in Daniel in a khiatna a gensak ciang a lu kham pen a milimpi khat khit teh khat kumpi gam in khek ding ahih manin, hi thei leh a vekpi in kham in bawl leh a vekpi a amah a khan tawntung a a om suak ding a kilamen ahih mana kham tawh bawl suak ahi ve. In ama ngaihsutna ah a tawntung a aman uk ding, a lu kham, a awm kham, a pumpi khempeuh a khe dong kham hi leh ama gam bei ngei lo ding cih upna a neih man hi cih ahi ve. In tua takteh hih lai-ah hong bawl ciang Babylon pen a puk nei het lo dinga a bawl. Tua banah bang hong hi hiam cihleh tua i lesson ah i bia nuam zaw maw, si nuam zaw cih thulu ah bang hong nopmawh zenzen hiam cihleh tua pen Dura zang kuamah hong koih in mi khempeuh biak dinga hong koih ahi ve. Tua pen mi khempeuh in bia ding, music khempeuh a gin ciang, a bia lo khempeuh thakhat thu a si ding, mei tawh kihal lum ding, tua pen a thukhun ahi ve. Hih tawh kisai pen nang le kei a dinga a thupi mahmah khat. Bang hanga thupi hiam cihleh ni nunung ni ciangin tua bang tektek hong pai dingin hih lai-ah khat en ni in. Tua a bia mihon teng khempeuh lakah Sadek, Mesek, Abednego sim loh a bok a bia teng khempeuh pen Judah mite khat beek kihel lo het loin Sadek, Mesek, Abednego te a lawm teng khempeuh nangawn in a bia uh hi. Hih lai-ah hih mihing thumte pen mihing lungsim ah angkhualna in thuman mu lo dingin hong mittawsak baih mahmah hi. In hih lai-ah tua Monday ni penah Nebuchadnezzar kumpipa le Lucifer gamtatna kibang lian hi, ci ahi ve. Khatvei ni ciangin hih Nebuchadnezzar kumpipa in mi khempeuh in milim bia dinga a sawl sesena pen khatvei ni ciangin, ni nunung ni ciangin tua bang lian hong hi dingin, a thumang lo khempeuh, milim bia nuam lo khempeuh a vekpi in bawlsiatna thuak ding hi, cih pen tua i Daniel a lian 3-na Monday ni-a a genna hi deuh inah, in Nebuchadnezzar in Lucifer gamtat, Lucifer in leitung beikuan ciangin zong tua bang lian mahin hong sem dingin nang le kei a dingin hih Hebru tangval thum teng pen i etteh ding thupi dingin, in hih mi thumte in a lauhuai mahmah dinmun panin olno takin suakta nuam le ung suakta thei. Hih i lesson atpa in a genna ah, gentehna in kun suk dingin a khedap khau sut danin kinei leh bang a ci tam cih khong genin, ahi hang tua hi lo. Hih lai-ah tua mi thum tengin hangsan taka a kammal uh en lehang, ka Pasian un hong hot kei le zong phamawh kei, na milim bia kei nung cih kammal pen sawt lo a, nang le kei in i gen ding, i tuah ding kammal hi cih in hih lai-ah Daniel a lian 2 a le a lian 3-na pen a bei nai lo tangthu nang le kei in i tuah lian ding hi. kineih tawmin hi leng zong, Luka a lian 16 a neu 10 ah, Topa Jesu in i thuneu a a diktatte maw, thulian a zong diktat ci. Tua mana hong pai lai ding khuahun ah i milim biakna san bangci dia Pasian biakna ahi lo khempeuh, Mate 12 a Topa Jesu in a gen mah bangin, Pasian mawhna khat i bawl sang si zaw ding cih a Sadrak, Mesak, Abednego te i kammal mah banga i gen ngam ding, tua pen Monday ni-a a gen nop deuh hi. Tua danin, Monday ni a khum hi ni in maw, in Pasian in hong telsak hen la, tawmno khat a a diktatte a tam a zong diktat a, a tawmno a diktat lote a tam a zong diktat lo hi cih pen, Topa Jesu kammal hi. Lungdam ei. Ai ve, lungdam ei, siapa tungah, Topa in ah thupha hong piaksak hen uh. In ah, tulaitakin live hong ngai 48 pha hang in ah, hong hawmkhiatsak kik 16 kipha hi. A masa penpen in ah, Sawltak Thang Kim, Elder Thang Kim in ah, bangci hiam cih leh hunsia thusia kawmkal pan Topa in hong kem ei ci in ah comment hong gelh hi. Comment masa penpen ken ka muh lak man comment masa penpen hi, lungdam hi in ah. Amah tuni ko tawh hong kihel ding ko na sa kha in ah man la na thei kha lo kha hi ei. Tuni a taktak ah lungdam ei, Pa Kim. Teuteu Naulak in ah hi ci in ah hong noset ei. Nu Zen Kop Pipi in ah hello, good morning hong ci in ah. Good morning ci in ah thuk keng nuam hang ei. In ah Pi Lian Kok in ah amen ci in. Nu Zen zong amen ci in ah. Hong ngai lo zen uh ahihna hong lak ei. Tua khit ciangin ah, wait, sorry. Tua khit ciangin ah, U Cicin in ah, hello, hun manpha ngah zel hang ei ci in ah Zangkong pan hong noset ei, lungdam ei U Cicin. In ah, Pa Kim in ah, Grand Rapids pan in ah, Pa Kim in ah, Kawlgam pan hong en ning ei, siate ci. Oh, Grand Rapids pan ka sak kha le mah Kawlgam na tung dan hi ei. Nang zang ci ei, Pa Kim. Cin no, amen, Topa thupha ci maw. In ah, Cia Khup in ah, shalom maw siate ci, shalom hi ei. Kim Tawm Ging le Nu Nuam in ah amen ci. Mate den ah Cia Khup i genna bel shalom ci in ah. Tulaitak shalom cih pen haksa mahmah napi in ah, Topa sung i om ciang shalom a kici thei bek hi. Lia Dim Boi in ah, Topa le eite, siate lungdam, siate lungdam. Sabbath School lesson no tung pan a kician a telzaw ka hih manin, Topa tung lungdam masa ing, sia teng Topan cidamna thupha hong pia ta hen ci. Amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o, lungdam ei. Pa Khup pa in ah, amen. Zak nop mahmah ei siate, Topan thupha hong pia ciat ta hen ci. Amen. Lungdam. Pa Mang, Pa Dai Za Mang in ah, amen ci maw. Tua khit ciang Don Nu in ah, tu dong Topa thu mah pulak genkhia zo siapa, Sia Lian Pau gen hi in ci mate. A lamdang Topa thupha ngah siapa hi, sia teng, Sia Lian Pau mah bangin kum saupi damin Topa thupha, Topa thu a hawmkhia zo den dingin Topa in thupha hong pia den ta hen ci. Amen. Lungdam ei. Hi mah ei, siapa Khan Sau in ah thu gen zo ei. Pau Bawi Ngaihte in ah amen ci. Cin Zun Cing in ah, hello, Sia Lian Pau le, a lap lia, Sia Lian Pau a lap lian i ngei ci. Topa thupha. Sia Lian Pau a kipatna hi pah ei, na lap leh tua kipat lap hi ci. Yang in ah Sia Mangpi introduction teng na ngaih kik nop le zong na ngai kik thei ci. Hello, sia teng cidam a hun hong ngahsak kik Topa tung lungdam hang. Sia teng Topan ama minthan nang hong zang den hen maw ci-in ah Lili Mamang in ah hong gen ei. Amen. Nang zong Topa'n thupha hong pia hen, nang zang hen o. Cin No Thalmual in ah siate lungdam ei ci. Nu Zin in ah a laih puai dan hi in ci ma pen. In genkholhnate a banbanin tangtung ngekngek ahih teh, a tung nai lote zong tangtung ding muan lah om kei ei mate, hi lua ei tua. Mate, tha ngahsak ei, lungdam ei. Kham Mung No in ah siate, kim kik ta mawng ci hei, kim kik ung ei. Pi Dia Go Cing in ah amen ci. Tua teng hi in cin, tua tak live a ngai 53 pha in ah hong hawmkhia 16 pha ei, lungdam ei. Tu in ah a ban, Dr. Dal Mang sam ni ei. Ale, ni, ni, ni. Thulu pen Zolai ah milim bia kik ci-in ah, milim cih takteh suai lo phei a hong kibia kik hi lo in ah, sapi nihna in ah, sapi masa i lim bawl ding in tua lim pen bia kik ci a gen uh a, milim bia kik ci ni maw. Telkheh pa ni tua thulu tungtawn ah. A thupanna bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho a sinte in Dailah 3 le Mangmuhna 13 ci ni. Hun nunung thupiang dingte a kizopna sawt lai pek panin ah na mukhia, na gen khin uh hi ci hi. Daniel 3 ah bang gen hiam? Milim bawl in a bia le a bia lo, a biate, a bia lote sihna thuak ding uh ahihna a gen bangmah in Mangmuhna 13 ah zong a dang milim khat kibawl ding a, a bia lote in sihna thuak ding cih thupiak hong gen uh hi. A cih na bang Daniel a lian 3 le Mangmuhna 13 sungah milim kibawl ding, tua milim a bia lote bawlsiat thuak ding hi cih hong gen kop tuak uh hi. Ina Lai Siangtho sung Mangmuhna 13 le 15 ah, amah in sapi milim tungah nuntakna a guan dingin thuneihna kipia a, tua sapi milim in sapi milim a bia lote thah nading thu a pia hi. Hih tawh kisai in tawm khat telkheh suk lai ni. Tengsan a bang kilang ding hiam cih leh, Pasian thukham le mihing thukham a kilamdanna zong kilang suk ding hi. Mangmuhna la 13 le 11 pan 17 ah, lei pan a kahto sapi in, US a gen maw, tuu bangin ki nih nei a, gulpi bangin a pau hi. Si dektakin liamna a ngah a masa sapi lim bawl a, a biasak ding hi. Cinopna, pagan Rome ah milim US teng bawl dingin mi biasak ding hi. Ci, mihing in mihing bia ding hi ci ni maw. Mangmuhna 14 neu 9, 11, 12 ah bang gen hiam cih leh, sapi le a milim bia in ciaptehna ngahte in Tuuno mai-ah kattumna ngah uh hi. Pasian thukham kem Jesu upna lente thuakna om hi, thuakzawhna om hi, lungduaina om hi. Tengah Pasian a biate i thuakna, mihing in a mihing mah a biate i kat le meikuang sungah lutna hong sai ka lele. Mangmuhna 16 neu 2 ah, gimna khanna bei a, gimna khanna lei-ah kibua a, sapi ciaptehna a ngah ama milim a biate tungah meimapi a piang hi. Milim in milim, mi in milim mah bia, mi mah bia, piansang mah bia hi ci hang gen zong leleu. Mangmuhna 19 neu 20 ah, sapi tawh a kibangin lamdang a lak a kamsangte in sapi bia in a ciaptehna ngahte kat le mei-ah kikhul ding hi, ci-in a hong gen leleu. Mangmuhna 20 neu 4 ah, sapi le a milim a bia lo bawlsiatna thuakte in kum 1000 sung Khrist tawh a mang uh hi. In leitungah Topa sung kum ma thukhensatna le kum 1000 khit tak ci thukhensatna hi ang kop leuleu in a, kum 1000 ma le kum 1000 sung ding hong gen hi. Hihte khempeuh i et tak ciangin a, Pasian thukham a kizui le kizui lo, a zuite a dingin a thuakna om a, a palsatte dingin a kat le meikuang om a, mihing thukham a zuite tungah kat le meikuang om a, tua tegel kilamdanna om ahihna hong gen suk hi. Mangmuhna lian 14 i et tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, vantung leitung tuipi le ciktuite piangsakpa a bia dingin Pasian mite kisam hi, ci hi. Pasian mite Topa'n samkhia, kuate Pasian piangsakpa ahihna a thei dingin ah kisamkhia hi. Piangsakpa le sapi le a milim kikel kiu hi, kilang nei uh hi. Hebru tangval thumte in ah Pasian nusia-in milim biak ding sawlna na tuak uh a, na nial uh hi. Dura zangkuam tawh tehkakna in Mangmuhna 13 sunga sapna, milim biak dinga sawlna ah a mun a mual kibang lo ahih hangin ah piangsakpa bel uh in milim biak ding sawlna thupiakna hong tung kik ding hi cih Mangmuhna 13 neu 15 hong gen suk leuleu hi. Tua tawh kizui in ah i et suk tak ciang Mangmuhna, sorry, Roma lian 1 neu 18, 10 sungah piansak in piansakte biakna hangin ah Pasian hehna a pianna hong gen a, Mangmuhna lian 14 neu 9 pan 10 ah zong Pasian a bia lote, sapi a biate tungah hehna om hi ci-in hehna tuak hong kimemat kiksak hi. Milim biakna in ah mihing in kua tungah citak ding cih thukhun hong pulak hi. Milim i biak leh i biak milim tungah i cihtakna a pulak hi a, Pasian i biak leh i biak Pasian tungah a citak hihna tua thukhun a pulak hi gige hi ci. Hih tangah bia cih kammal om hi. Bia cih ciangin ah kun in ah paknamtui hal cih ciang bek a gen hi lo hi. Thumanna le cihtakna i piakte a kibia ahi hi. Hih tangah i ngaihsut ding tampi tak om maw? Sabbath ni tan tak ciangin thumanna le cihtakna tawh Pasian a bia hiam? Pasian a bia taktak kipan ding dan hi. Pasian piangsakpa, eite hong vakpa, hong tankhiapa in a biak tham penpa hi cih i mu khin hi. Tua lo a dang khempeuh in ah milim a bia i suak ding hi. Piangsakpa, a nungvakpa, hotkhiatna hong piapa i biak kei leh a dang khempeuh pen milim bia a kitang ahi hi ci hi. Tua i cih ciangin ah kamdang khat tawh gen ni ci leng, kei tawh a kipawl lote in ah keimah langpang hi a, kei tawh a kaikhawm lote in ah a thehthangte hi ci-in Mate 12 a neu 30 ah gen pen tua thu in ah hong cianlah kik hi. Bia i cih tak ciangin Topa tung citaka nuntakna nangawn it lo a nungzuihna, guhkalna, belcingna a gen hi a, Jesu in ah kei tawh a kaikhawm lote in ah a thehthangte hi, kei tawh omkhawm lote, kipawl lote kei hong langpang hi a cih pen tua sapi biakna le Pasian piangsakpa biakna ah hong tel lah suk hi. Tua in ah a tawpna bang gen hiam cih leh hun nunung ciangin ah hih Pasian biak le milim in ah, mihing in ah, mihing mah a biakna thupiangte pen thuman bia maw, thuman nei maw, thuman nei lo maw cih pulakna hong suak ding hi. Tua manin tuni lesson sungah bang gen nuam hiam cih leh USA in ah a bawl ding uh tanglai sapi lim a bia dingin hong sawl ding a, thahna tawh hong vau ding hi. Iangin ah Mangmuhna 14 sungah Topa in ah piangsakpa, ciktui muitui a bawl khempeuhpa a bia ding sam ding a, tua in ah ama tung citakte a sapkhiatna hi cih hong musak hi. Tua teng ci ni leh lungdam ei. A banah Wednesday ni lesson thulu pawlpi masate thuak bawlsiatna cih thulu hi. Hih Wednesday ni lesson thulu pawlpi masate thuak bawlsiatna cih i zak ciangin ah a tamzaw tampi tak church history a sim ngeite, a zaw lak ngeite bang in hi leh Christian pawlpi masate i kibawlsiatna video khawng ahi zong, kithahna, kihalna cih tampi tak i lungsim ah om ding hi. In pawlpi masate pen bangci bang a kibawlsia, kuan bawlsia hiam cih lesson at pan hong gen hi. Khatna, a biakna kibatpih ngeite Moses sunga upna langdo ci-in mudah masa pah uh hi ci. Pawlpi masa Pasian Topa Jesu Gumpa Honpa sang Khristian masaten pen amau i nidanga a uppih thukham tawh gupna ngah sawma Jew biakna sungah a omten na hua masa. Tua khit ciang milim bia Rome kumpi hehna zong thuak lailai uh hi. Double persecution maw? Nidanga biakpihte uh in na hua bek tham lo, Rome kumpi in zong thah dinga na zong na beng. Kidona Lianpi page 39na sungah kamsangnu in bang ci hiam cih leh, leitung le hell vangliatna in Khazih amah ngiat le a nungzuite langdo hi. Milim biakna in lungdamna thu mainawtna mu a, amau biakinn le meihal tau teng kisusia ta ding cih thei ta uh ahih manun, amau thaneih zah tawh Khristian biakna suksiatna hanciam uh hi. Bawlsiatna meikuang pha mahmah hi, ci-in kamsangnu in Kidona Lianpi page 39, laimal 39na sungah na gen ngiat hi. Milim biate in ah Topa Jesu nungzuite khang semsem a muh ciangun ah amau biakna tau, amau biakna munte kizang nawn lo ding, amau biakna kiam ding cih a muh ciangin ah hih Topa Jesu nungzuite thu um masate pen bangci leh bei thei ding, bangci leh sumai mang thei ding, bangci leh that thei ding cih lungsim Satan in na guanin Rome kumpi le nidanga thukham tawh gupna a ngah sawm a thu uppih mahte uh a nin zangin ah thu um masa, pawlpi masate deihtakin thah dingin na hanciam hi. Tua pen tuni in lesson at pan Wednesday ni sungah koi mun hong man hiam cih leh Sawltak a lian 12, a neu 1 pan 17 sung man hi. A vekin i sem man kei dinga, ahi zongin Sawltak a lian 12 a neu 1 pan 3 ciang hih tangthu sungah hun nununga eite i thuak ding le pawlpi masate i thuak dan lesson at pan hong at hi. Sawltak a lian 12 a neu 1 sungah bang om hiam cih leh, hih hun pawl laitakin Herod kumpipa in pawlpi mite pawlkhat bawlsiat ding kipan hi. Johan i u James pen namsau tawh thatsak hi. Hih bangin thahna hangin Jew mite a lungdamna a theih ciangin Peter zong man leuleu hi. Peter a kimat khit ciangin thongah kikoih a, galkap li ciat a om galkap pawl lite in a cing ding ki-ap hi. Hih Sawltak lian 12 a neu 1 pan 17 sung sim leng James ngawng kit a tanna a zomah Peter thongah ki-ap in ah Khristian dangte zong sihdan bawlsiatna tampi tak kimu hi. Hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, hih banga Peter a kimat thu um mite a theih ciangin ah thu ngetsak, thu ngetsak hi ci mawk ahi ve. Khat veivei ciang en tu laitak Khristian te in ah Pasian nasemte khawng i hih theih pen, i thapiak theihna penpen thu ngetsak ding sangsiga pawlkhat te in ah kigensia zaw thei mete. Iah, pawlpi masate i lungsim puakzia a thupit dan pen Pasian nasemte tuahsiatna ahi zong kimatna thonginn sungah tun ciangin ah Pasian tungah amau Peter ading thu ngetsak ngiat. Thu a ngetsak ciangin ah Peter adingin ah hih lai, hih lesson a pan bang ci hiam cih leh Peter adingin ama nuntakna sungah a hun a sia pen ding laitak in ah Peter vantungmi in ompih. Thonginn sungah Sawltak lian 12 a neu 1 pan 17 sim leng a thong a kikhihnate na leng kilong kha ding a, kilong kha tua bang na lamdang a pian theihna pen pawlpi masaten thungetna tawh Pasian tungah a na, Pasian tungah a upna uh a lahna, tua pen tunia lesson a ngai a kuamah tek i thangah di, i thalak theih ding thupi sa mahmah hi. Tua bek tham lo inah Peter na lamdang tampi tak thonginn sung pan Pasian vantungmi in honkhia inah hong suahtak cianginah amaute un lamdang sa lua, i thungetnate Pasian hih bang hong sang takpi thei cih lamdang sak sa lua mahmah hi, lamdang sa huai lua. Peter bawlsiatna thonginn sung pan a suahtak theih nadinga pen amau thungente mahmah in zong, aw, Topa in sem takpi ve cih lamdang sa phapha uh hi ci hi ve. A hiang Peter thonginn sung pan a suahtak hang bangci a tawpna sihna na thuak veve. Thu um pawlkhat suakta napi pawlkhat kithat hi. Hun nunung lam i tun ciangin tua bang thute piang kik ding, Peter zong khatvei suakta hi thei napi a upna mah sihpih veve hi. Cin lesson at pan nong gen hi. Sawltak a lian 12 a neu 1 pan 17 sim leng James kithahna, Peter thuakna tampi kimu hi. Hih in bang phawksak hiam cileh, tuma kum nih lai khong Reformation Tour hih Rome khuapi ah lesson at pa i genna Sawltak sunga i sim Colosseum kulhpi ah va pai inah tourist ten bang ci hiam cileh, nidangin Christian masate a innkuan un kikhen inah a tate a nute gamsa hih humpinelkaite i kimawlpih dinah a kikoihna hi cin Colosseum hong lak hi. Tua a tawng a room ah bangci sapite gamsate tawh kikoihna, Christian-te kikoihna hong paipih inah a tamzaw historian ten bang ci hiam cileh, hih Christian ten hih bang a thuak diu pen lau vet lo hi ci ahi ve. Thu ngen tangtang Pasian a dia si ngam hi ci mawk ahi ve. Tua bang a kiza bek hi lo, ka mit tawh ka muh taktak cianginah mi tampi tak Europe gamah mi tampi takte a upna hang tawh a sih ngamna Waldensian Valley te khawng ka pai cianginah kei mahmah zong ka lungsimah Pasian in bang dong hiam cileh, ni khat ni ciang ka upna tawh ken zong hih bang ka thuak ngam diam? Sihna bawlsiatna ka thuak ngam diam? Ka kipia zo diam cih dotna tampi Pasian ka lungsimah hong omsak hi. Tuni-in lesson a ngai thu um mi khempeuh zong hih bang i zak cianginah ni khat ni ciang Topa tawh, Topa hangin bawlsiatna thuak ngam dingin i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Thungaite tawh tawmcik kong meihset kik ning ei. Lungdam. Ina tulaitak live a en 57 pha inah kua tengin comment hong gelh beh hiam cih leh, Vung Boih pa inah lungdam ei, pastor te tawh kimu thei zel ci inah hong gel ei. Tua khit cianginah Cing Lek Lek le Thawn Khen Pau Tamu, Khaino Nu, tua khit cianginah Nu Zen, tua khit ciang Kim, tua khit cianginah Mang Lam, tua tenginah Amen ci inah Pasian kammal sian piangin zong maw, Pasian kammal tungah zaknop sa in Amen ci inah, Nu Nuam inah Amen, thupi thei peuhmah ei mate siate ci maw. Hi mah ei, Topa thupha, Topa i kammalte thupi den mah hi ei. Rosan Lek inah, hello sia teng, lap lai sam i nge maw ci inah, tuma minute 1 ci leng ha. A tawpna lam lap cin a, ya na na ngai kik thei lua cei lung hi maw vet kei o. In kha khat sung i live khahsa te kha khat sung a om ding hi. Cingkang in a zaknop ngiat ngiat thei mahmah ei. Hih bangin thuthuk nono sin toh det theihna chance ahi Pasian pawlpi man sungah i piankhak pen i hamphat lam tel semsem i ngei. Siate Topa'n na kisap uh thuphate hong pia hen uh maw ci. Amen. Hi ngiat mah ei. I Pasian thute gil thei mahmah in ah zaknop thei mahmah ei. In ah Pa Tuang That Mun in ah a kipat hong lap zo kei ngei siate ci. Kingah ei, na en kik o. Nu Nuam in ah amen zaknop ei ci in ah John Pau Sian in ah amen ci in ah Nu Zen in ah a thuak ngam zawh nading, na dia thu i ngetnget ding hi ei mate aw. I thuak ngam zawh nadinga thu i ngetnget ding hi ei mate ci. Thupi mah ei, thupi mahmah ei ci. Hi mah ei. Thuak ngamna ci bel Pasian a om kei leh i ci leh sa in hong lelsak ding Peter nuntakna tawh i theihsa hi ei. Tua hi leh tun kei a khawk ah hong pai ning in ah Thursday ni. Thursday ni thulu pen The Mark of the Beast, sapi ciaptehna cih thulu hi ngiat hi. Hih sungah i lungngaih ding pawlkhat le tuni i gen khempeuh i Lai Siangtho mun mah en kik lehang, launa lungsim Topa'n hong pia lo cih khit nungsang in ah i mai-ah sauvei lo in i tuah ding thu khat om a, tua pen ci le sa ding en leng lauhuai thu cih thu ahi hi. Ahi hangin Kha Siangtho tawh nisialin omin nisialin kidem hi lehang tuate lau nading om lo hi cih hanthotna ahi hi. Ka mai-ah siate tengin hong gen khin a, Pastor Do Thang in ah a laphuahna sungah milim biak le Sunday tan a kilamdang hiam, a kibang hiam, ci-in ah a la sungah kidawnna na na bawl a, tunin tua gel lian a gen i hi a. Sadrak, Mesak, Abednego te i nuntakna sungah a na tuahkhak uh pen tua bang keek lian mah, a kibang lian mah, a hiang milim mai-ah kun ngaungau ding bek hi lo. A mel en leng Khristian mel pua napi in ah Pasian deihdan ahi het lo khat a biakpiakna namdang khat a om ding a na hi hi. A omsa zong ahi hi. Tua pen tuni-in i sin ding hi. Mi tampi takin ah tuni-in ah, Sunday ni-ah i sinkhak mah bangin ei a pen historical approach hi in ah, a dang approach te in ah a ngaihsutna uh ah hih sapi pen bel Khristian teng a ban that ding, a ban thah ding, biakna dang hi ding danin ah a na ngaihsunsun uh ahi hi. Ahi hangin Mangmuhna sungah i et ciangin ah, sapi khatna i nung a zuite ci-in ah tua sapi khatna Daniel a lian 7 pen a tangthu tawh zui-in i et teh, biakna dang hi het lo in ah Khristian mah a na hih lam, a dahhuai thu i mukhia hi. Mi tampi takin tua hun nunung a hong piang ding a diakin ah Sunday law tawh kisai in ah mi tampi tak ci kei ni, i siate pawlkhat in a um nawn lo om hi. Hi in ah tua lak panin ah a minthang khat tuma kum 5 Covid hun sung tengin ah online ah a na gen khat om a, in a min zong lo dah ning in ah, tua siapa bangin pen, hih pen classical prophecy, kamsang nun classical prophecy a neih ahih manin ah amah pen local tawh temporary conditional hi ci danin ah aman na na ngaihsun a, tua approach pen hoih takin ah sinpia hi. Hi na hiang a nuai a comment suk, ka et suk ciangin ah a tamzaw kithukim het lo hi. Cinopna ah i pawlpi sung mahmah zong Sunday law khawng a piang thei dinga a um lo pawlkhat om hi. Ahi hang tukum sung i gam i et teh, US gam i et teh, US sungah thupiangte pen ni khat khit ni khat thu lamdang vive. I tamada pa in ah letmat thuh toh ngekngek in ah thupiang lamdang vive nisial in ah a kining kha man lo dingin ah kit a lamdangin om den a, a sauvei lo in ah kamsang tungtawnin i sinkhak ahi Sunday law pen hong tung thei lo ding ahihna, a beisa hunah a dang gimna le a dang na khempeuh Topan a gensa teng tangtung ahih manin ah a sauvei lo hong tangtung ding pen zong tung lo ding ahihna i thei kha hi. Buddhist te khat tawh kimu in Pasian thu a genpih ding hi lehang, Pasian in piangsak hi ci leng thalnial pah lian ding a, Pasian in gumkhia hi ci leng zong thalnial pah ding hi. Tu-in ah leitungah mi tampi takin ah piangsak cih pen um zo lo uh hi. Mangmuhna in zong tua mah in ah na gen a, hun nununga Pasian thu tangko nading pen piangsakpa biakpiakna tawh kisai ding hi cih Mangmuhna in telgen hi. Mangmuhna i gen noppi penpen, thupi penpen ah biakpiakna kiluhna hi. Kua biaktak zaw, mihing maw, ahih kei leh a piangsakpa maw cih hong hi to hi. Ahih kei leh Satan maw cih ding hi. Mihing i biak leh amah tokhom a pia Satan bia i hih lam Mangmuhna 13 in gen hi. Tua ahih manin ah hih biakpiakna tawh kisai i et ciangin Mangmuhna 13 le 14 sungah kitel phadiak a, 13 sungah sapi ciaptehna thu kina gen mahmah hi. Mi tampi takin sapi ciaptehna pen a ut peuhpeuh uh seh kawikawi uh a, tuate pen bel approach tuamtuam hi napi in ei historical approach a neite in pen hih Seventh Day Adventist te in ah hih pen bel hun nunungah biakpiakna tawh kisai hi ding a, thukham tawh kisai hi ding hi ci-in ah Mangmuhna 13 siksan, 14 siksan in i gen thei hi. 13 sung i et ciangin ah, tua biakpiakna pen bel piangsakpa a hiat lo khat piangsakpa keek bangin a kibawlna i mu a, tua pen in biakpiakna a deihna i mu hi. Amah i biak kei leh mat le hen thah donga kithuak dinga lei thei lo, zuak thei lo cihte tawh na kop hi. A lian 14 i et ciangin ah tua biakpiakna tawh kisai in ah piangsakpa bia un ci-in ah vantungmi khatna in tangko hi. Tuni in ah ei Seventh Day Adventist te in tua tangkona a neite i hi hi. Hih nai tengah piangsakpa bia un ci-in a gen ciangin piangsakpa kibia lo ahihna i mu kha hi. Piangsakpa bia lo in ah hong gumpa ci-in ah gumpa lamah nak biak mahmah in ah piangsakpa biakpiakna mark ciaptehna om lo hi. In thukham nambat lina i et ciangin ah Sabbath ni pen Pasian amah piangsakpa ahihna mark ahih lianna i mu thei hi. In ah i Lai Siangtho ah a zungin long kik lehang Sabbath pen bel Pasian pen piangsakpa hi cih hong dawksak a, Sunday ahih leh mihingte phuahtawm hi ci-in ah i mu thei hi. Tuate gel a kiteelsak ding hi leh tu-in mi tampi takin Sunday mah teel teitei hi. A hang pen Pasian i kammal hong tangtunna hi a, Mate lian 12 le Johan a lian 5te i et ciang Topa Jesu khang lai-a zong Topa Jesu in Sabbath ni-in ah khutlang thepte na na damsak a, kum 38 bang lupmun ngak a omte na damsak in ah, makai, biakna makaite in ah hih pa in Sabbath ni-in hih bang hi ahih manin ah thah ding hi ci-in ah a kammal ngiatin thah ding mah na na gen uh a, Sabbath ni a palsatna hi het lo in ah, ka cihnopna Lai Siangtho lui sungah Sabbath ni-in mi cina damsak lo ding cih bang peuhmah Lai Siangtho om lo, a phuahtawm uh thukham ahi hi. In ah amau i upna ah, khantawn a cidam lote, tuate pawl pen Sabbath ni a bawl ding hi lo. Tua lo a a liam pakte bel bawl thei in, a iang a liam sauveipi taka a na a kikhoite pawl pen Sabbath ni a bawl ding hi lo hi ci a um uh ahi hi. A tua pen palsat sau in ah Topa Jesu na na bawlsiat sawm hi. Tua bang keek lian mah tawh a kibang lian ahi lo hi in ah, tua bang nam ahi Sabbath ni a biakpiakna le Sunday ni a biakpiakna hihte gel i et ciangin ah hun nunungah hihte gel ah Sabbath ni a biakpiakna a neite a dingin ah hih pen kidona lianpi laizang hi a, a diakin ah Pasian thukham pen kidona lianpi laizang hi a, tua sung panin ah Sabbath ni pen issues gol penpen ahihna i thei thei hi. Tua pen genkholhna i genkholh ahih manin ah a umte a dingin ah kiginkholhna hi ding a, tuni-in i kigin nadingin ah Sabbath ni-in ah na sem lo a, mate, ama tungah i cihtak ding thupi, denin Sia Lian Pau in ah a khupna thuneu ah citakte a cih pen tu hun laitakin ah i cihtak kei le bel hong tung ding haksat hun ciang thuak zo lo ding hi hang cih i theih ding ka deih hi. Tua zah ci ni, Sabbath ni tanna pen Pasian i ciaptehna hi a, Sunday tanna pen sapi ciaptehna hi hi. Lungdam. Le siate khempeuh tungah lungdam hang, kician mahmah mate. Ina, tu laitakin ah kei i Facebook panin ah a view bekbek pen 758 bang hi a, tu laitakin live ong en 64 ciang kahto hi. Ina, live ong en khempeuhte tungah nakpi tak lungdam hi. In, Topa tungah lungdam kohkoh ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Daniel i mangmuhna, Daniel a lian 2 a neu 3 a lian nih ahi zong, a lian thum ahi zongin ah teltaka a sut ngiatngiat pawlpi pen Seventh Day Adventist te bek hi hang. Ih manin ah lungdam huai hi. In, ka tawpna dingin ah Mangmuhna a lian 13 a neu 11 ah, tua khit ciangin lei sung pan a hong paikhia to a dang sapi khat ka mu hi. Tua sapi in tuuno ki tawh a kibang ki nih nei a, gulpi bangin kam a pau hi, ci hi. Gulpi i cih pen Satan ahih lam Seven Day te le Day lo te le a vekpi a i theih ahi hi. In gulpi i cih pen dawimangpa hi. Tua le dawimangpa kam a pau ding pen kua hiam cih leh tuuno hi in ah, tuuno i cih takteh Christian biakna Jesu a bang cih hi mawk hi. Ahi in tua hi takteh ki nih nei ci lailai hi. Tua ki nih nei in ah, church and state ki nih a nei tuuno Christian biakna in, ahi na, gulpi bangin kampau ding hi cih hi. In hih lai-ah hih i khiatna taktak pen gulpi zat ding Christian khat om hi cih hi mawk ahi ve. Gulpi zat ding Christian pawlpi khat om hi cih hi ngeungau mawk hi. In tua hi in ah gulpi banga kam a pau ding pen midang hi lo. Sente hong hi khol lo ding, Russia te hong hi khol lo ding. In Christian gam hong hi ding, in USA hong hi ding cih pen ei Adventist te i pulak ahi hi. Hih pen Adventist lo ten thei zo lo uh ahih manin, hih i a khiatna Mangmuhna a lian 13, 11 a khiatna siangtaka hong hilh i siate tungah nakpi tak lungdam hang cih tua ni-in ah tua tawh khum nuam ing. In a, i tawpna dingin ah hih lai-ah bang ci hiam cih leh, Pasian mite pen vantung mite in a tawntungin cingden ahih zia. Peter a honkhia vantung mi mah in ah, ni tawp ni tak ciangin ah ama tungah mi citak mite hong honkhia ding. Shadrach, Meshach, Abednego meikhuk sung pan a honkhia pa in tuni in ah ei hong honkhia lai ding a, in tua pa mah in ah tuni ciang dong lau kei un, lau kei un hong ci na hi hi. Lau kei un. Tua hi takteh tuni in ah eite adingin Jesu Khrist Honpa Gumpa a muangte adingin hih bawlsiatna pen a lau lo cia pheng tot ding hi lo. Jesu Khrist muanna tak tawh nawktan dinga hatthotna ahi hi. Maw, lau lo mahmah kei din, ling kei ding ci hi lo. Jesu Khrist muang lehang hih pen nawktan zo lo ding hi hang cih tuni lesson a sin hi hang. Mihing mah bangin a vantung mite in midikte ompihna om thei uh a, migilote kikhopna mun na lengah va hawh thei uh hi. Sodom mite gamtatna ciapteh ding le Pasian lungduaina ciangtan khengval ahihnate a teh dingin vantung mi om thei hi. Topa in hehpihna sungah nuamsa hi ci. In, ama ading nasem tawmno cikte hangin nuamsa hi. Tuahsiat theihna ding hong dalsak in ah mi tampi takte suahna, suahtakna i ding Topa in hong khan hi. Mawhnei mi tampi takin simmawh bawl in i om laitak Pasian tungah in leiba nei i hih lam pen mi tawmcik bekin thei hi ci hi. In Topa in a tate nusia ngei lo Pasian hi. A vantung mite tawh hong omkhawmsak Pasian hi a, Shadrach, Meshach, Abednego te meikhuk sungah om laitakin Jesu ngiat na tuaksuk in ah Nebuchadnezzar in ah, hia pen Pasian tapa hi, na ci ngeungiat hi. Tua ahih manin tuni ei hong cing ding, hong kem ding Pasian muanlah nading om lo hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. In ah, i hun khempeuhte i man nadingin ah, i hun khempeuhte i zawh nadingin ah, Sia Lian Pau hehpihna tawh nang tuni lungdam kohna, tawpna lungdam kohna hong neihsak o. Sia Lian Pau tawh thu ngen ni aw. ka nuntaknate hong bawl, hong piangsak, hong it, vana mang kong biak uh Topa, hong nungtasak a, hong hingsak a, tuni hih bang kamsangte thu tangko thei dinga hun nong piak lai manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian aw, ka vanzatte uh zong nangman nong kepsak a, a za a ngai khempeuh zong thupha pia inla, tu laitaka a live a ente ahi zongin, damtaka en dingte ahi zongin, hih lesson hilhna in ah nuntakna kikhelna le nuntak tawntungna ngahna hong suaksak in. Pa Pasian aw, genkholhna thu hi a, mi khempeuh in ka tel zawh nadingun na Kha Siangtho huhna hong pia in. Tuni-a nuamtaka hih takah nong zawhpih mah bangin maikal tu bang hun zong nang hong kithuahpih lai in. Ka Topa Jesu min suangin kong ngen hi, ngaihpih in Pa Pasian. Amen. Amen. Ale, nai khat sung vilvel Pasian nadinga hun a pia siate i thuhilhna a ngai mimal kim tungah Topa daihna, lungnopna, cinna, dalna hong tung ta hen aw. Mai nipi ciang hih bang hun ciang kimu kik ni. Vekpi in zan pha, vekpi in sun pha, zing pha. Shalom ci ni le.